Dych chi eisiau gweld miliwn o siaradwyr Cymraeg? Dych chi eisiau gweld y Gymraeg yn cael lle canolog yn etholiadau'r cynulliad? Dych chi eisiau addysg Gymraeg i bawb? Credwn fod angen cyrraedd 3 prif nod, cyrraedd miliwn o siaradwyr Cymraeg, atal yr allfudiad, a creu sefyllfa lle gallwn ni defnyddio'r Cymraeg ym mhob agwedd o fywyd. Mwyn cyrraedd y nod yma, mae rhaid i ni cael mwy o arian ar gyfer ein ymgyrchoedd. Tasach chi mond yn rhoi 10 punt gallwn ysgrifennu at 20 o wleidyddion. Tasach chi'n cyfrannu 100 o bunnoedd, gallwn trefnu cyfarfod i lobio ein gwleidyddion ni. A tasach chi'n cyfrannu 1000 o bunnoedd, neu tasach 10 person yn cyfrannu 100 o bunnoedd, gallwn trefnu taith bws ar hyd a lled y gwlad mwyn gwthio'r agenda ymlaen. Os ydych chi eisiau byw yn Gymraeg, os ydych chi eisiau gweld y Gymraeg yn cael dyfodol ystyrlon, os ydych chi eisiau gweld miliwn o siaradwyr Cymraeg, da ni angen eich cefnogaeth. Cyfrannwch un ymgyrchoedd nawr.